Adik nindok-nindok ikola tunyo karena lagi boneka mirendangan kayak varian amai lagu yo takwirena tuan boneka kata siku ayati barawamana barikan kalirkaku mati aina tera jai divana delai di dalam divana satri sampun orang kayo taragabana divano jonatino ilaibana ama tentang rasakan dunia jiwa naik kababane alunan bangsa jiwa naik kadagama Mama cari
lihat dia deh. Suara sesantiang mana itu? Sesantiang liko banao isuaroyo Koyang parenay papanjina galaju kurang nagila waria labadanti Contohnya pilihan nampak. tapi nadina bantu kurang lamo kasih tujuan baliklah asa ajo Datuk Saiful kan? iya joy ko bana Katuk mak datuk sempurna kayu menangan. Kacang kuning nama ini ulayo Datuk Saiful kan nyanyi. ini ulayo nama ini Sila korana Ya Kak Senabu jadi pola dia. kami sari nama bicaraannya bicaraannya kan dulu di mana kini nampak cilam di Zero. Sabana bujua itu kurang situju balaki rini pandayo enyobarenda rusuren rinyo montai jangan baju tidur Jadi. Terima kasih. Karita bue dape bituan kok jauh Mainan di rantau najaibi loka pulang rusuh dan dinyoya Alarang suat udah duduk kamu Buliana jale banada malaki dekurang tanpa berdua ibaratkan
Tak macam tu. Karena dibari angin jatuh begitu kata bersamaku menande ulah hati jumatku ini ku badan kata dia menande ulah hati jumatku ini ku badan kata dia Nalatari sama latu badan tiga ina pagunung sembunga pasalara puan coy nasi sikit jatuh sembunga pasalara puan baik nasi sikit jatuh Hadir kedian ada yang datang itu mana sama kini tali karena gairang tak panjang antobani nama mutusi tali karena gairang tak panjang antobani nama mutusi orang kampung pencari kayu tanah denai ke kayu api tak jale badan tak jadi abu padu baananku manahan hati tak jale badan tak jadi abu padu baananku manahan hati ulahnya dajai menyuruh hujan-hujan laparau suaro denai dene damam kiniko elo aja buruan tolong diganggam untuang isu adek tuan ado gunonya elo aja buruan tolong laganggam isu aku ado dedaro eka biasa bahagia tangan dia teh lagu kaminta lagu sama lampu ko abata murang ulu tarakalape ko rajara ati deni bom ko abatamu tarakalape ay ko abajara ati Bharatu asampono kayo janabangan majuo Bharatu arajo imbang janadi manuangan baru tadi malam kita tawasuo laraso sabulan sajure ngai rasokan baru tadi malam kita tawasuo laraso sabulan sajure rasokan Kenang kasapui aguraban pakai juga walai puno nanalu sapa
Oi kato darat sampono kayo kadenay tadi udah ka mencari pulonan baru. Oi ibo awak mencari Amerika balaki. Oi bisu pagi bawa kapakan baru. 8 tahun janani ko surang kini na ibo nang uri ria pejambu. Iyo ba itu kata darat tua sampono. Oi tadi malam kadenay nyoba kato kapat kana baru kadarat tua bawa. Tapi dahulu nak membawa pulo kapat kana baru darat tua bawa. Tapi dahulu ni membawa pulo. Yang ada kapan satu. Kami sampai jam 2 esok. Iya, sampai jam 2. Dengarlah jali-jali dadat tu asam penuh kayu badarai galak buruang lape sangka aranca isi tanado rusuh lako jadinya bima lako nyokini badarai galak buruang lape sangka aranca isi tanado dan merida jagalaan kok bawa saja kalau lari tengah malam beri lama rungui saja. Oi dari kadin rusuh aku dadadinyo kalau lari tengah malam kadang rungui abang dia elok bakanda ketua dek lain datang koranca abanana punyo bakile eju nan punyo murang oi na punyo murang dimma ala koyo kini koranca abanana punyo makatuju nan punyo murang rintang kawan ade ape labasaling ko pulau malam kok kalau kadang laperan de janji ibu juga banget dia ibu juga di malah koyotin tolong sampaikan tabaknya pamatius intan terbesar Duduklah di dalam pandai batiku mendendangannya padu babar lampak parang dia pasang pada kosong saju oleh kosong saju padu babar lampak parang dia sangka kosong saju kok itu ikamatian ba itulah kata udah indah aku cari perhatian
biarlah dingin ke suasana kurang batu bangkang ipola ke dendingnya lalu segala perhatianlah dingin ke suasana cali alal tu imantai runcang bana kini gimana ya ikanamu sampai nanti urang balaki rusuh ke dendingnya di mana kau gini di mana ya ikanamu sampai dapat di bawah bini Bawa dari gantung hati.